Je ne sais pas qu'est-ce que je veux vraiment dire aujourd'hui. Ich weiß nicht, was ich sagen soll heute. Parce que je me vois Denn ich sehe mich, que c'est depuis 2 semaines avant que nous avons parlé avec l'homme de Dieu. vor 2 Wochen habe ich mit dem Pastor gesprochen, Que je devrais être ici le 25 dass ich hier am 25. dans mon Januar église. in meiner Gemeinde, also hier sein sollte. Et je me disais, quand j'ai eu la nouvelle, Als ich die Botschaft bekommen habe, que serais-je aujourd'hui le 25? was wäre heute den 25. Je crois que je ne devrais pas prêcher. Ich glaube, ich hätte nicht gepredigt. Peut-être prêcher dans les matins, Vielleicht in einer Trauerfeier gepredigt hätte ich, mais pas dans l'église quand aber même. nicht in der Gemeinde. Ce n'est pas pour vous émotionner, mes frères, Das ist nicht, um uns traurig zu machen, meine Brüder. mais j'ai un message pour l'église du Aber ich Seigneur. habe eine Nachricht für die Gemeinde des Herrn. Merci. Ce message, c'est pour édifier nos cœurs. Diese Nachricht ist da, damit es unsere Herzen erstärkt. Je n'aime pas louer les gens, Ich mag es nicht, Menschen zu loben, mais j'aime encourager les gens. aber ich mag es, Menschen zu ermutigen. Merci, pasteur. Danke, Pastor. Moi, je ne vous connaissais pas, Ich kannte sie nicht, mais or, j'avais encore un frère ici. aber ich habe noch einen Bruder hier. Vous êtes devenu mon ami. Du bist mein Freund geworden. Ce que vous avez fait Das pour l'Allemagne. ist immer das, worum ich für Deutschland gebetet habe. Moi, je prie. Ich bete. Un chrétien doit avoir cette prière particulière. Ein Christ soll diesen Gebet ständig haben. Je vois comment les frères sont divisés ici. Ich sehe, wie die Brüder geteilt sind. Et moi, ça me fait trop mal. Mir tut es sehr weh. Mais quand je vois le pasteur Kim Und wenn ich den Pastor quitter sa famille, der seine Familie verlassen hat, appelé 3 fois hier, gestern 3-mal on suivait ses appels, mais nous, on était en prière. Wir haben gesehen, aber wir waren im Gebet. Mais il ne s'est pas arrêté là-bas. Aber er hat nicht aufgehört. Il est venu vers nous. Er ist zu uns gekommen. Quand quelqu'un montre un amour comme ça, c'est vraiment votre frère. Wenn jemand so eine Liebe zeigt, dann ist es euer Bruder. Ce n'est pas pour dire que les autres qui sont restés ne sont pas nos frères. Das ist nicht, um zu sagen, dass die nicht hier sind, sind nicht unsere Mais du Brüder. moins, lui, il a eu le courage de venir. Aber er hat es geschafft zu kommen. Que Dieu vous bénisse, pasteur. Dass der Herr euch segnet, Pastor. Votre présence fait vraiment une grande joie dans notre communauté ici. Deine Gegenwart ist eine große Freude für uns. Vous aussi, je vous remercie quand même d'être là. Ich danke euch, jeden einzelnen von euch Si auch. vous n'étiez pas venu, Wärt ihr nicht gekommen, moi je prêcherais qui ici? für wen sollte ich predigen? Mais parce que vous êtes là, Aber weil ihr da seid, vous êtes très important devant l'Éternel. seid ihr sehr wertvoll und wichtig vor dem Herrn. Comme je le dis toujours, même si les gens ne trouvent pas d'importance en vous, Wie ich es immer sage, selbst wenn die Menschen euch mais für du moins il y a unwichtig halten, quelqu'un qui a de l'importance dans votre wenigstens vie. gibt es eine Person, der euch schätzt. Il- Jesus. C'est aujourd'hui que j'ai réalisé encore cette drame qui s'est effectué le dimanche. Heute habe ich nochmals realisiert, diesen Drama, das am Sonntag stattgefunden Bien que le lundi, toute la journée, je n'avais pas mangé hat. Oder Montag, den ganzen Tag habe ich nichts zu mir parce genommen, que j'allais perdre un frère ami en moi. weil ich beinahe einen Bruder verloren hätte. Mais Dieu est bon. Aber Gott ist gut. Alléluia. Amen. Mais je dois dire à quelqu'un Aber ich möchte que jemand la sagen, vie continue. das Leben geht weiter. Amen. La vie continue. Alléluia. Alléluia. Amen. Les événements ne peuvent jamais arrêter notre vie. Die Situationen in unserem Leben können unser Leben nicht stoppen. Si les événements arrêtent ta vie, Wenn die Umstände unser Leben stoppen, alors c'est le stress. Tu vas beaucoup te stresser. dann stresst du dich selbst, Tu ne vas pas progresser. dann kommst du nicht voran. Mais je veux dire à quelqu'un que la vie est progressive. Aber ich möchte euch sagen, das Leben geht weiter. Ce que tu as vu aujourd'hui, Das, was du heute gesehen hast, ce n'est pas la fin. das ist nicht das Ende. La vie Das continue. Leben geht weiter. Nous sommes des Wir chrétiens. sind Christen. Nous sommes comme des athlètes. Wir sind wie die Athleten. Nous devons combattre. Wir kämpfen. C'est notre vie. Das ist unser Leben. Alléluia. Amen. Mais je veux commencer à dire à quelqu'un cet Aber ich après-midi möchte jemandem sagen am heutigen et Nachmittag dire à la famille Mbuluku und an die Familie Mbuluku, que tout ce qui nous arrive est riche de dass signification. alles, was
alles, was auf uns zukommt, bringt uns nur weiter. Je vais progresser dans mon exhortation de cet Ich après-midi werde weitergehen mit meiner Ermutigung für den heutigen pour Nachmittag. rappeler encore à quelqu'un ma phrase Einen von uns zu erinnern, que tout ce qui nous dass arrive alles, was auf uns zukommt, est riche de signification. wird einfach zum Guten für uns. Si toi tu n'as pas tiré des leçons, Wenn du keine Lektion dabei mais moi hast, j'en ai tiré beaucoup. ich habe mehrere. Amen. Moi j'en ai tiré beaucoup Ich de habe leçons. mehrere. Que Dieu bénisse tous les frères et sœurs. Dass der Herr jeden Einzelnen von uns segnet. Peut-être que vous n'avez pas eu l'occasion de passer ici pour dire un mot, Vielleicht habt ihr die Gelegenheit nicht gekriegt, hier vorne zu kommen, um ein Wort zu sagen. mais je crois que vous aviez dit un mot quand vous aviez écouté cette nouvelle. Aber ich weiß, dass ihr in euch etwas gesagt habt, als ihr die Neuigkeit gehört Mais habt. souffrez, frères et sœurs, je ne vais pas parler de cet événement. Aber ich möchte nicht von diesem Ereignis sprechen. Je vais parler de Jésus-Christ. Ich werde von Jesus Christus sprechen. Amen. Amen. Parce que la vie continue. Amen. Et c'est quelqu'un qui croit que la vie continue. Glaubt ihr, La vie continue, frère. das Leben geht weiter. La vie continue. Das Leben geht Moi, weiter. je veux dire même au pasteur que nous allons arrêter encore. Nous allons peut-être arrêter ce que nous avions commencé à dire. Und ich habe dem Pastor gesagt, vielleicht hören wir auf mit dem, was wir sagten. Et tourner les regards vers la vie continue. Und unsere Augen da richten, wo das Leben weitergeht. Nous allons noter dans nos calepins Wir werden schreiben, notre thème de cet après-midi, unser Thema für den heutigen Tag, les voies insondables de Dieu. die Yekola. La voie insondable. Unerwartete Wege von dem. Tout le monde, ça va bien. Ja. Les voies, dans le monde, on n'a plus rien. Les voies insondables de Dieu, le monde, on a Also die rien. Wege, die so ist das Wort. Insondable, c'est quoi? Was man nicht vorher ahnt. Was man nicht ahnt. Die unerwarteten Wege. Ja, Die unerwarteten Banzela. Wege des Herrn. Banzela, ja, ist so. les voies insondables. Donc, Banzela, Die unvorhersehbaren Wege des Herrn. Ja. Bandela Opo, Bandela Opo. Die unvorhersehbaren Wege des Herrn. Das ist unser Thema. Normal. Die unvorhersehbaren Wege des Herrn. Normal. Normal. Nochmal. Die unvorhersehbaren Wege des Herrn. Alléluia. Amen. Nous allons étudier la parole de Dieu. Wir werden das Wort Gottes lehren. Parce que la foi vient de ce qu'on entend. Denn der Glaube kommt von dem, was man hört. Ce qu'on entend vient de la parole de Und Dieu. das, was wir hören, kommt von dem Wort Gottes. Les voies insondables de Dieu. Die unerwarteten Wege des Herrn. Psaume chapitre 84, versets 6 à 8. Psalm 84, 6 bis 8. Les voies insondables de Dieu. Psaume chapitre 84, Psalm verset 84, Vers 6 bis 8. 8. En français, verset 6. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Glücklich ist der Mensch, dessen Stärke in dir ist, Ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. in dessen Herz gebannte Wege sind. Amen. Verset 7. Vers 7. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, Sie gehen durch das Tränental. ah, ça c'est très merveilleux. C'est Dieu. Donc, c'est Dieu. Il la transforme à un lieu plein de sources. Und machen es Oh, zu Seigneur. einem Quellort. Et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Ja, mit Segnungen bedeckt. Es dem Fürregen. Verset 8. Vers 8. Leur force augmente pendant la marche. Sie gehen von Kraft zu Kraft. Et ils se présentent devant Dieu à Sion. Sie erscheinen vor Gott in Zion. Heureux, verset 6. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Vers 6 nochmal. Glücklich ist der Mensch, dessen Stärke in dir Ils ist, trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. in dessen Herz gebannte Wege sind. Verset 6. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Nochmal Vers 6. Glücklich ist der Mensch,
Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Glücklich ist der Mensch, dessen Ils Stärke trouvent hier dans leur cœur des chemins tout tracés. in dessen Herz gebannte Wege sind. Ce n'est pas un seul chemin, Das ist nicht mais il y a ein Weg, beaucoup de chemins que Dieu trace. aber es sind mehrere Wege, die der Herr baut. Quand Dieu cherche dans les cœurs des gens, Wenn der Herr etwas in dem Herzen eines Menschen sucht, il veut placer des chemins dans les cœurs des gens, möchte Wege bahnen in unsere Herzen. mais pas dans n'importe quel cœur, Aber nicht in irgendeinem Herz, mais dans les cœurs de ceux-là qui ont placé leur appui à l'Éternel. aber nur in den Herzen von den Menschen, die sich auf ihn verlassen. Les voies insondables de Dieu. Die unvorhersehbaren Wege des Herrn. Bien aimé, nous avons un Dieu puissant. Meine Lieben, wir haben einen mächtigen Gott. Il y a certaines personnes, leur Dieu est trop petit. Es gibt manche Menschen, die haben einen kleinen Gott, Mais nous avons un grand Dieu. aber wir haben einen großen Gott. C'est lui qui a créé les cieux et la terre. Er hat Himmel und Erde erschaffen. Il est l'Éternel. Er ist der Herr. Lui, il n'a pas de comparable. Er hat keinen, mit dem er sich vergleichen C'est kann. lui qui a créé les cieux et la terre. Er hat Himmel und Erde erschaffen. Il n'a pas besoin de conseil de quelqu'un Er braucht keinen Ratschlag von irgendwem, pour faire quelque chose. um etwas zu tun. Donc, Dieu travaille, frères et sœurs. Der Herr arbeitet, meine Il Lieben. y a certaines personnes qui croient que Dieu dort quelque part. Manche Menschen denken, dass Gott irgendwo schläft. C'est ce que mon enfant disait. Das ist das, was mein Kind Un jour, gesagt il hat. avait beaucoup faim. Einmal hatte er Hunger. Il disait, mais moi, papa, je regrette beaucoup. Er sagt, Papa, mir tut es sehr leid. Moi, j'ai faim maintenant. Ich habe jetzt Hunger. Mais Dieu, il est assis là-bas, chez lui, dans sa maison. Il a déjà mangé. Mais moi, Aber Gott sitzt auf seinem Thron bei ihm zu Hause und hat wahrscheinlich schon gegessen und ich habe Hunger. Dieu n'est pas compliqué. Gott ist nicht kompliziert. Il n'est pas comme un homme. Er ist nicht wie ein Mensch. Dieu n'est pas comme moi. Gott ist nicht so wie ich. Mais Dieu est Dieu. Aber Gott ist Gott. Il est fidèle, c'est Dieu-là dont Er nous ist parlons. treu, dieser Gott, von dem wir Est-ce que sprechen. je parle à quelqu'un ici? Ist jemand betroffen? Je suis en train de parler des voies de Dieu qui sont Ich insondables. spreche gerade von dem unvorhersehbaren Wege des Herrn. Moi, j'ai un problème de terminologie. Le Dieu que nous prions, frères et sœurs, Den Gott, zu dem wir beten, c'est lui qui t'a créé. dein Schöpfer, C'est lui qui t'aime jusqu'à aujourd'hui. dein Gott, der dich liebt bis heute, Il connaît toutes choses. er kennt alles. Dieu voit toutes choses. Gott sieht alles. Dieu, il a des projets sur toute personne. Gott hat Pläne für alle Menschen. Je reprends. Ich wiederhole. Dieu connaît toutes choses. Gott kennt alles. Il voit toutes choses. Er sieht alles. Il connaît les projets dans chaque personne. Und er plant auch das Leben von jedem von uns. Dieu ne peut jamais oublier quelqu'un. Gott vergisst keine Menschen. Il y a beaucoup de gens qui disent soit maintenant. Viele Menschen sagen, Gott hat mich verlassen und jetzt leide ich. Mais Dieu n'abandonne pas les gens. Aber Gott verlässt keine Menschen. Mais c'est nous qui abandonnons Dieu. Wir sind es, die Gott verlassen. Je reprends encore. Ich wiederhole. Parce que nous devons enlever certaines phrases dans nos têtes. Wir sollten einige Sätze oder Fragezeichen entfernen in unserer Quand les gens trouvent qu'il y a quelque chose qui ne va pas, Wenn Menschen etwas feststellen in ihrem Leben, dass es nicht richtig läuft, ils disent ou ils se disent que Dieu m'a abandonné. sagen sie, Gott hat mich verlassen. Mais Dieu ne peut pas abandonner quelqu'un. Aber Gott verlässt uns nicht. Mais Dieu, c'est nous les humains Aber es qui sind wir abandonnons Menschen, Dieu. die Gott verlassen. Abandonner Dieu Gott verlassen ne signifie pas quitter l'église. bedeutet nicht von der Gemeinde gehen. Ne signifie pas aussi ne plus lire la parole de Dieu. Bedeutet auch nicht, dass man nicht mehr das Wort Gottes liest. Mais quand le terme abandonner Dieu Aber wenn man verlassen sagt, signifie simplement bedeutet einfach, ne plus vouloir suivre la voie de l'Éternel. Gott verlassen bedeutet einfach, dass man seine Wege nicht mehr geht. Mais Dieu, le Dieu là que nous prions, frère, Aber den Gott, den wir beten, lui, il a ses pensées. hat seine Gedanken. C'est pourquoi la parole de Dieu dit ceci. Deswegen sagt das Wort Que Gottes, les pensées des hommes ne sont pas les pensées de Dieu. dass die Gedanken der Menschen nicht gleich sind wie die Gedanken Gottes. Nous allons retourner dans notre texte. Wir werden zu unserem Text zurückkehren. Mais la Bible dit Die Bibel sagt, que les pensées des hommes ne sont pas les pensées de dass Dieu. die Gedanken der Menschen nicht die Gedanken Gottes sind. Donc c'est pour dire quoi? Einfach um uns zu Que sagen, Dieu, il a ses pensées, il a ses voies. dass Gott seine Gedanken und seine Pläne hat.
Il a ses plans, lui. hat seine Pläne, Mais le plan de Dieu n'est pas compliqué. aber die Pläne Gottes sind nicht kompliziert. Mais c'est parfois difficile de comprendre Aber cela. das fällt uns manchmal schwer, sie zu verstehen. Le plus grand problème aujourd'hui dans les églises, Das größte Problem Simplement, in der Gemeinde, nous n'arrivons pas à capter les pensées de Dieu. Je vais progresser. das ist einfach, dass wir nicht versuchen, den Gedanken Gottes zu verstehen. Si tu veux vraiment vivre avec Dieu bien, Wenn du wahrhaftig mit Gott leben il faut möchtest, comprendre Dieu. dann musst du anfangen, ihn zu verstehen. Amen. Amen. Si tu ne comprends pas Dieu, Wenn du Gott nicht verstehst, tu verras que Dieu est dann compliqué. denkst du, er wäre kompliziert. Mais notre Dieu n'est pas Aber Gott compliqué. ist nicht kompliziert. Notre Dieu est bien. Er ist gut. Nous prions un vrai Dieu. Wir beten zu einem wahrhaftigen Gott. Un Dieu qui ne cherche pas de midi à 14 heures de gauche à droite. Es ist kein Gott, der komplizierte Wege sucht für uns. Mais simplement si tu comprends ce que Dieu est, c'est en ce moment-là que toi tu vas marcher avec lui très bien sans In problème. diesem Moment, wenn du verstehst, wie Gott ist, dann wirst du anfangen, mit ihm zu wandeln. Les voies insondables de Dieu. Die unvorhersehbaren Wege des Herrn. Oder unerwartet. Les voies insondables de Dieu. Die unerwarteten Wege des Herrn. Pour comprendre ce thème, Um unser Thema zu verstehen, je vais dire à l'église ceci. möchte ich der Gemeinde was sagen. Chacun de nous a un problème. Jeder von uns hat ein Problem. Chacun de nous ici a son problème. Jeder von uns hat seine Il y a Schwierigkeiten. certaines personnes qui ont des problèmes de papier. Manche Das ist- Menschen haben Schwierigkeiten. Il y a les autres qui n'ont pas ces problèmes. Andere haben nicht diese Probleme. Il y a certaines personnes qui sont mariées, Es gibt manche, die sind mais verheiratet, ils ont des problèmes dans leur foyer. aber sie haben Probleme in ihrer Ehe. Il y a certaines personnes qui ne sont pas mariées, Es gibt manche, die mais sind nicht ils verheiratet, trouvent des difficultés pour avoir l'argent. aber sie haben Il y Geldschwierigkeiten. a certaines personnes qui ont des enfants, Es gibt Menschen, die haben Kinder, mais parfois ces enfants-là ne répondent pas vraiment complètement aber bien. vielleicht haben sie Probleme mit ihren Kindern. Peut-être qu'ils ne sont pas intelligents à l'école. Vielleicht sind die nicht gut in der Schule, die Il y a, Kinder. il y a certaines personnes qui n'ont pas des enfants, Es gibt manche, die haben keine mais Kinder, qui ont un problème du travail. aber die ein Problem haben mit der Arbeit. Il y a certaines personnes qui ont du travail, Es gibt manche, die haben die Arbeit, mais ils ne sont pas bien payés. aber sie werden nicht gut bezahlt. Il y a certaines personnes qui sont en train de travailler, Es gibt manche, die arbeiten, mais il a des difficultés pour payer son loyer. aber sie haben Schwierigkeiten, die Miete zu Il y a zahlen. certaines personnes qui Es travaillent, gibt manche Menschen, die arbeiten, mais il a beaucoup de dettes. aber die haben viele Schulden. Et tout ça, ça tourne dans sa tête. Und all das ist in den Köpfen. Il y a certaines personnes qui sont bien, Anderen Menschen geht es gut, mais il y a quelque chose en lui qui ne marche pas. aber etwas in der Person Les voies funktioniert. de Dieu sont insondables. Die Wege des Herrn sind unvorhersehbar. Si tu veux vraiment vivre avec Dieu, Wenn du wahrhaftig mit Gott il bist, ne faut jamais comparer ta vie avec celle de l'autre. dann kannst du dein Leben nicht mit das Leben von jemand anderes vergleichen. Tout ce qui nous arrive est riche de signification. Alles, was auf uns zukommt, bringt uns nur weiter. Tous les événements qui viennent autour de nous Alle Situationen ringsherum ont von un uns langage. haben eine Si Aussprache. toi tu ne comprends pas le langage de Wenn cet du die événement-là, Sprache der Situation in deinem Leben nicht il y verstehst, aura encore un autre événement qui va venir dann dans ta kommt noch vie eins drüber et qui va engloutir toute ta vie. und das dich ersticken Et lässt. qui va maintenant te stresser Und beaucoup. dann stresst sowas dich. Mais celui qui a Dieu, Aber derjenige, der Gott il hat, connaît que dans le cœur, dans mon cœur, der weiß das in seinem Herz. le Seigneur est en train de tracer un chemin dans ma vie. Ein Weg, Quelqu'un d'autre ne peut pas comprendre. das andere Menschen nicht verstehen. C'est pourquoi cet avant-midi, frères et Am sœurs, heutigen Nachmittag, meine Lieben, nous allons comprendre wir werden verstehen, qu'il faut faire 3 éléments qui nous permettront pour mieux vivre et comprendre les voies de Dieu. gibt es 3 Punkte, worüber wir sprechen werden, damit wir mit Gott leben können und ihn verstehen. Le Dieu puissant, Der allmächtige Gott c'est un Dieu de ist l'alliance. ein Gott der Bündnis. Amen. Dieu, Gott, Amen. Dieu, Gott c'est un Dieu de l'alliance. ist ein Gott der Bündnis. Cette alliance avec Dieu, Diese Bündnis mit Gott ce n'est pas une alliance comme les
les hommes le font. Das ist nicht kein Bündnis, wie die Menschen es tun. Mais Dieu respecte toujours son alliance. Aber Gott respektiert sein Bündnis. Maintenant, dans l'alliance de Dieu, Und in sein Bündnis, lorsque Dieu a fait alliance avec une personne, wenn Gott ein Bündnis mit einem Menschen eingeht, c'est-à-dire il a fait alliance avec son avenir. das heißt, er hat auch ein Bündnis mit der Zukunft des Menschen. Bien-aimé, écoutez-moi cet Hört mir après-midi. zu. Que le diable ne t'attaque pas. Der Feind attackiert dich nicht. On va aller plus loin. Wir werden ein bisschen weitergehen. Le diable n'a pas besoin de toi. Der Feind braucht dich eigentlich gar nicht. Suivez-moi, frère. Folgt mir. Le diable n'a pas besoin de toi. Der Feind braucht Mais dich le nicht. diable a besoin de quelque chose. Aber er braucht etwas Dans nos vies, in unserem le Leben. diable a besoin de notre destinée. Er braucht unser Schicksal. Le diable n'a pas besoin de ta santé là. Er braucht sich deine Gesundheit. Mais il a besoin simplement d'attaquer ta destinée à toi. Aber er möchte nur deine Zukunft, deine C'est-à-dire, Bestimmung attackieren. pour arrêter ta destinée, Das heißt, um deine Bestimmung zu stoppen, il va se manifester dans la maladie. kommt er vielleicht mit Krankheit. Il va se manifester dans la Kommt pauvreté. er vielleicht mit Armut. Il va se manifester dans les problèmes. Kommt er mit Problemen. C'est pourquoi, frères et sœurs, Deswegen, meine nous Geschwister, devons toujours voir notre destinée. wir sollten immer auf unsere Bestimmung Or, schauen. la Bible dit Die ceci, Bibel que sagt, notre destinée est entre les mains de l'Éternel. Notre destinée se trouve entre les mains de Dieu Tout-Puissant. unsere Bestimmung liegt auf den Händen des Herrn. Les voies de Dieu Die Wege des Herrn. sont insondables. C'est pourquoi la Bible Deswegen déclare sagt die Bibel, que la sagesse de Dieu est infiniment variée. variierbar ist. Amen. mukolo kaka satana akoyeba mayele nzambe akokanga nzambe na maboko na ye. An dem Tag, an dem Satan die Weisheit Gottes verstehen wird, dann hat er gewonnen. yango na bible elobi na biso ke makanisi ya nzambe ezali yungulu moyo comprendre la Deswegen volonté. sagt die Bibel, die Weisheit Gottes ist für uns Menschen unvorstellbar. yango mosuba makambo ezoyina yo komi mutu akandakanda yakosilika na yo te yeba langage ya nzambe lingo lakisa nini. Und dann wirst du zornig, weil auf dich so viele Dinge kommen. Du musst ruhiger werden und einfach die Aussprache Gottes verstehen. Dieu parle dans les événements. Gott spricht auch durch Situationen. Dieu parle dans les Er circonstances. spricht durch Ereignisse. Les circonstances parlent. Die Ereignisse oder Umstände sprechen. L'apôtre Paul, le grand apôtre, dit ceci. Der Apostel Paulus sagt, Que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. alles wird zum Gunsten von den Menschen, die Gott fürchten. Amen. Toutes choses. Alles. Ce n'est pas une chose. Das ist nicht eine Donc Sache. c'est pour dire quoi? Das ist Dans le langage biblique, in der biblischen cela Sprache. veut dire quoi? Was heißt es Que da? dans l'homme, Das heißt, in den Menschen il y a beaucoup de circonstances et beaucoup d'événements. gibt es viele Umstände und Ereignisse. Donc toutes choses, Das heißt, alles, beaucoup de choses viele Sachen sont dans la vie d'une personne. sind in den Menschen, in das Leben eines Menschen. Ah, c'est pourquoi j'aime l'apôtre Paul. Deswegen mag ich den Il Apostel dit même Paulus. la mort, Er sagt, selbst der même la Tod, vie selbst das ne Leben peut jamais me séparer avec mon Dieu. kann mich nicht von Gott trennen. Mais si on doit ça confiner, il faut se séparer sur notre Zambé. Und wenn ein Mensch tot ist, wie kann er sich denn dann nicht von Gott trennen? Si je peux passer bien à ça, au coup fait les nina, Pastor, du wirst jamais, voilà Ich bekämpfe jeden Tag den Tod, ihr könnt es gar nicht verstehen. Ich mag es nicht zu sterben. Niemals, das mag ich gar nicht. Meine Geschwister sind gestorben. Der letzte ist ihm vor meinen Augen gestorben. Alle Menschen haben geweint. Anstatt dass sie weinen, dass mein Bruder gestorben ist, anstatt dass sie weinen, weil mein Bruder gestorben ist, haben sie angefangen zu weinen, weil sie dachten, dass ich dann der Nächste bin. Wir sollten anders denken. Ich werde ganz bestimmt nicht bald sterben. Oh, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Alles wird zum Gunsten
zwischen denen, die Gott fürchten. Donc, je vais expliquer ceci. Dans les circonstances, il y a l'amour de Dieu. Ich möchte sagen, in allen Umständen erfahren wir die Liebe Donc, Gottes. quand il y a une circonstance qui arrive, Das heißt, wenn etwas zu uns kommt, donc il y a l'amour de Dieu qui est là-dedans. wenn ein Ereignis zu uns kommt, Maintenant, ist die Liebe Gottes da drin. Comme l'amour de Dieu est là, Weil die Liebe Gottes sich da drin befindet. c'est cet amour qui change cet événement du mal en bien. Ça, c'est le domaine même Das de ist Dieu. diese Liebe, dass dann unsere Umstände vom Negativen zum Positiven wandelt. Amen. Das ist die Liebe Gottes. Alléluia. Amen. Et Jérémie dit ceci, Jérémie sagt, que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. die Güter des Herrn haben keine Ende. Elles se renouvellent elles se renouvellent chaque jour. Seine Güte erneuert sich jeden Tag. Amen. Le mot bonté, je ne veux pas enseigner les Grecs ici, Das Wort Güte, ich möchte hier nicht Griechisch le lernen, brun, mais le mot bonté aber das Wort Güte signifie bedeutet devoir réciproque suite à une alliance. Devoir das ist eine Aufgabe, réciproque eine gegenseitige, suite à une alliance. ich sag mal, ein gegenseitiges Geben und Nehmen bezüglich der Bündnis. Donc c'est-à-dire Dieu renouvelle sa bonté, c'est-à-dire il renouvelle tous les jours son alliance envers nous. Das heißt, Il a ses Gott devoirs. erneuert jeden Tag seine Güte über uns. Das heißt, er erneuert auch sein Bündnis jeden Tag gegenüber uns. Ses devoirs, c'est de nous protéger. Seine Aufgabe ist, uns zu beschützen, Ses devoirs, c'est de nous restaurer, de nous bénir. wiederherzustellen und zu segnen. Ça, c'est le domaine même de Dieu. Das sind die Dinge, die Gott tut für uns. Ça, c'est Dieu. Das ist Gott. Il a ses voies qui sont incomparables. Er hat seine Wege und die sind unvergleichlich. Tout ce que Dieu fait, c'est difficile de comprendre cela parfois. Manchmal fällt es uns schwer, die Wege Gottes zu verstehen. Tout ce qui nous est arrivé depuis le dimanche passé, Alles, was auf uns zugekommen ist seit letzten Sonntag, Dieu a un langage. Gott hat etwas uns zu sagen. Cela n'est pas arrivé en vain. Das ist nicht umsonst gekommen. Tous les intervenants qui ont intervenu ici, je manquais même comment vraiment comprendre tout ce qu'ils disaient. Je me suis ingénieux pour voir cette grandeur de Dieu. Und als jeder Einzelne nach vorne gekommen ist, um was zu sagen, mir haben die Worte gefehlt. Ich habe mich einfach hingekniet, um Gott zu preisen. Ce que le pasteur Kemwa venait de dire tout à l'heure, Und ça das, m'a was der touché. Pastor Kimo gesagt hat, das hat mich auch gerührt. Notre Dieu, il est merveilleux. Unser Gott ist wunderbar. Il sait ce qu'il a fait. Weiß, was tut. Et pourquoi est-ce qu'il a fait Und cela? warum es tut. Pourquoi est-ce qu'il a permis cela? Warum sowas Si erlaubt. toi tu ne vas pas tirer une leçon, Wenn du keine Lektion dabei il y heraus, aura encore un événement qui va venir. gibt es noch was kommen Et tu wird. ne comprendras jamais Du wirst es nie verstehen, jusqu'à ce que tu vas abandonner Dieu. bis du dann denkst, ich muss Gott Il y a beaucoup de aufgeben. gens qui disent, mais pourquoi simple? Pourquoi? Es gibt Menschen, sie fragen sich nur, warum. Mais la Bible dit Aber die Bibel sagt, que le malheur atteint souvent les justes, dass das Schlechte oftmals über die gerechten Menschen kommt. mais il en délivre. Aber der Herr rettet sie immer. Ça, c'est pas complet. Il en délivre. Toujours. Voilà. Der Herr errettet sie immer. Il en délivre Toujours. Der Herr rettet sie immer. C'est-à-dire, il y aura toujours des Das événements dans la heißt, es vie wird d'une immer personne. Ereignisse geben in das Leben eines Menschen. Dans ta vie, tu as trop d'événements. In deinem Leben hast du viele Ereignisse. Mais chacun de nous a un degré des événements. Aber jeder von uns hat eine bestimmte Anzahl Il y der a un Ereignisse. degré des événements. Es gibt eine bestimmte Anzahl der Mais nous qui Ereignisse. sommes les enfants de Dieu, Aber wir, die Kinder Gottes, les événements viennent pour nous renforcer, pour renforcer notre intimité avec Dieu. die Ereignisse kommen zu uns und wenn wir sie verstanden haben, sind wir einen Schritt näher zu Gott. Moi, quand j'ai écouté cela, j'ai dit, je dois quitter Zawalan là-bas pour venir ici. Als ich das gehört habe, habe ich gesagt, ich muss Sauerland, da wo ich wohne, Et verlassen, hierher zu kommen. j'ai regardé. Je suis entré. Und ich bin reingekommen. Ah, pas ça, donc, nous sommes entrés. Wir sind reingekommen. J'ai dit, donc, oh, je suis allé aussi dans la boue et Und ich habe mir gedacht, also die werden wirklich so verbrannt. Nein, niemals.